22 mwei wa 10 mwaka wa 2025, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee twĩamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũlei kwasya ndũthingithĩka na Mũsumbĩ Ruto no atongoasya term ũmwe. Mũsumbĩ Ruto kwasya nũneenete na Raila, Uhuru na Gideon Moi kwaĩlya ũtongoi wa Kenya. Ngavana Wavinya kwasya nũnengete mĩlati ya kũtethya andũ ma Masakũ mwanya wa mbee. Na ũlei kũendeea kwĩtũngĩanĩa vamwe itulumo inyungĩa ngwatanĩo ĩĩ nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlya, nũkwona ngalĩko ya ũlei te kũsakũa Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa 2027? Nũkwona ngalĩko ya ũlei te kũsakũa Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa 2027? Tũmaye kana aiye na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamũkany'a President William Ruto kwenda kũaany'a ngwatanĩo ya ũlei, aimwĩa kĩĩ kĩitonyekana na kũmũthingĩlĩĩla President wa term ũmwe. Eatĩanĩte na atongoi angĩ mũlengonĩ wa ũlei kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwea Kirinyaga, vala nake Gachagua wamũtũla mũtĩ Ruto kumana na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ. Meshack David nũkũtũelesya. That is nature. Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ na ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatavya mũsumbĩ Doctor William Ruto kana e no mana kwenda kũaany'a ngalĩko ya ũlei, nũndũ kĩu kĩkatonyeka, na no nginya ethĩwe mũsumbĩ wa term ũmwe. Sababu unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. You will never separate Kalonzo from Riggy G, from JB Muturi, from Martha Karua, my twin sister. It is not possible. Don't waste any effort because it is in our blood now. Hili jambo la one term ni kitu ambacho ni lazima kifanyike. Hatutauziwa woga. Mimi nilikataa kuuziwa woga. Kalonzo aneena kĩĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Ambassadors of Christ Church kũya kĩlĩo mbungenĩ kya Mwea kaũntinĩ ya Kirinyaga, vala eandamanĩte na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ta Rigathi Gachagua, Martha Karua na Cleophas Malala, vala Gachagua wamũtũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto kwondũ wa ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ. William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase two executive jets and eight helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings when our children are at home. O kavindanĩ kau, Mwandu Martha Karua, mũtongoi wa kyama kya PLP, nĩwaweta kana nĩvatonyeka Mũsumbĩ Ruto akethĩwa aendee kũvanga maũndũ matonya kũete ũvungũlu wa mũuo va nthĩ ya Kenya. We want to know whether it is true or not that you are training militias in a certain forest. We want to know whether you are graduating the goons that beat people up during demonstrations to become a full-fledged militia to attack people because you know Kenyans have decided you are one term. We also want to know exactly what is happening. I have seen a video, a lady from Mandera complaining that ID cards are being issued left, right and center to our neighbors from Ethiopia and from Somalia. We have no issue with any Kenyan getting an ID, but it's now the people of Mandera complaining that in a few years they'll have been pushed out of their home by foreigners. What exactly are you doing to Kenya, William Ruto? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Kiwa David. President William Ruto nĩwaumĩla kũtinia ũneeni wa mĩtũkĩ ĩtina wa kwonekana na ũla waĩ Seneta Baringo Gideon Moi, akĩweta kana ti we weka, ĩndĩ nũmanthanĩte na ndongoi kauta kĩeleelo ne kĩmwe, kumya nthĩ ya Kenya ũkyanĩ na kũmĩtwaa kĩwango kĩngĩ. Aneenie ũthaithinĩ wa kũtanĩa myaka 70 wa kanisa wa AIC Ziwani mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo nũkũelesya. Yĩ kũtanĩa myaka 70 ya kanisa wa AIC Ziwani vaa Yestarehe Boys mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ũmũnthĩ mwini nĩ President William Ruto, na wathi ũla wendete nĩ ũla waũtũmĩte mũno nthĩnĩ wa kambeini syake. Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe. Na vaa savalĩ yake akĩelesya kana ĩnaĩ ya kũmantha ndongoi, kũmanya ũndũ meũvetanga Kenya kuma nthĩ sya ũkya kana third world country na kwambata kĩwango kĩngĩ. Ruto easya kana nũneenete na ayumbe mbee wa ĩlungu ya 80 ĩũlũ wa 100 ya mbunge ma Kenya, akĩmaelesya ĩũlũ wa mũvango ũũ na ti mo me oka. Nũneenete na ndongoi ingĩ ta ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, vamwe na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na ĩndĩ ĩso yĩthei Gideon Moi, na aelesya kana ndekũũngama, nũkũendeea na kũkony'a ndongoi ingĩ ĩũlũ wa mũvango ũũ, ũndũ ũla ũte na mũyo kĩndũ ngalĩkonĩ ya ũlei. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime. Nĩwasya kana Kenya nĩtwĩte yĩ na ũkya kwa ĩlungu yĩasa, na ve vata ya kũkwamũka na kũsonga mbee, mũvango ũla ũkũweta kana ũvanĩĩe kwĩanĩw'a nthĩnĩ wa myaka 30 yũkĩte. We have been in the third world for far too long. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, and the energy and unity of the people of Kenya, we want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years, by 2055. Nĩwamina na kũvũthĩĩsya ala wameta ta athoma kana ala mataĩkĩĩaa ndeto syake. Na mimi naomba Wakenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi. Tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tutakuwa universal health coverage, walisema haiwezekani. Mimi, I want to tell you, the people of Kenya, we have what it takes. We have the ideas. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ũtongoi wake nĩwĩiĩte mbee mavata ala mavinyĩĩte ene nthĩ ma kaunti yake, ĩndĩ ti mĩlati ĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, mĩlati ĩmwe ĩla amwe ma ateti methĩĩtwe maiweta to ũlekeleeletye. Aineena kanisanĩ wa AIC Thino, Mwandu Wavinya aweta kana amũika ma MYS ala manaminie movundĩsyo nĩmekwĩthĩwa mayĩkĩwa ngovia na ũnewa syĩndũ sya kwĩyendeesya. Ĩngĩ Wavinya nĩwaendeea kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea kwonany'a ũkũmbaũ na ũtw'ĩka ndongoi ya kyama kya Wiper, Dr. Stephen Stephen Kalonzo Musyoka yĩ wĩ mwanyanĩ wa mbee vyũ kũnengwa kĩvevelo nĩ ngalĩko ya ũlei kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Brian Mwendo nũkũtũelesya. Mwandũ Vinya aineena na athaithi ma kanisa wa AIC nthĩnĩ wa Ũkamba wa Kathiani, aweta kana ũtongoi wake ũiĩte mbee mavata ala mena ũito vyũ kwĩ mwene nthĩ, mevo makonetye masomo, ũiiti na kĩw'ũ. Aivũthĩĩsya amwe ma ateti ala manaĩ ũtongoinĩ vu mbeenĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, aimaweta kana vai wĩa woo woneke, na kĩla mavĩtĩtye mbee nĩ mawendi moo mbene. Na ũnĩsĩ mweka koti, no lasima koti ũsu ũkosa ũkatũngĩwa kyaũ? Ũkatũngĩwa ene nthĩ. Eh? Ve andũ manamanyĩtye ona. Na Ngai nĩwĩsĩ thayũ na ngoo ya kĩla mũndũ. Andũ manamanyĩte kwosa, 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 kwosa. Vate kĩndũ kĩkata kĩoneka. Nyie ta ngavana wenyu, priorities syakwa nĩ tofauti na asu angĩ. Ũkw'a nĩ mũndũ mũka. Eh? Nĩenda syana isome. Nĩenda masivitalĩ mathũkũme. Nĩenda malelũ matemwe. Nĩenda andũ manyw'e kyaũ? Mbesa sya ũng'ithya malandi nasyo. Kũkonia walany'o wa kuna mũika wa Machakos Youth Service, Mwandũ avinyĩĩa wandanĩ kana ala manaminie maũvundĩsyo ĩvindanĩ ĩte vaasa nĩmeetha maikwata mavalũa moo na aimaatĩanĩsya na mĩio ya kwĩyendeesya kĩ-maisha, kũĩkĩĩthya kana maũvundĩsyo moo nĩmeetha mena unĩko. Mwaka ũsu ũngĩ nĩnatrainĩie syana 1200 sya Masakũ. Isyaĩtwe na andũ ma va? Namatrain driving, namatrain bodaboda, na namanenga ICT training. Nĩnaminie syana 1000 ila inaminie, na kũkũ Chaila, there are some children from here, isn't it? Ti vo ma certificates syoo nĩsyo tũneteele syumaa London. Consolata nĩwe ũkũmbĩa syuma London ĩndĩ. By then manavĩtie mtihani. But syo yũkitĩwa kũ Kenya. Nĩ mita syuma London. They said they'll come when? This week. Kyumwa kĩ certificate syoo nĩsyũka. Certificate syoo syoka. Kala kana kekie mechanic, kwata mĩio ya mechanic enda ũkambĩsye wĩa. Wĩkie saluni, kwata wea nini na syĩndũ ingĩ ũkambĩsye wĩa. Wĩkie ũvoo wa plumbing, kwata mĩio nĩno ũthi kũandĩkwa wĩa. Ti atĩ wĩthwa wĩna kyaũ. Wĩna. Nĩ mbwa, kwata mashini sya ũseũvya mbwa. Kwanza mbwa ii syĩ mbesa mũikakwemwe. Nthĩnĩ wa ĩseso ya kelĩ ya wosani, Ngavana Wavinya ĩweta kana nĩmekwongelanga namba ya mũika ala mekwoswa, na vena vata wa atongoi onthe kuma isionĩ sya ndũanĩ kũthũkũma kwa vamwe kũĩkĩĩthya kana ala mekwoswa nĩ ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe vyũ kĩũkwati. Mwako, nĩosa syana 1500. Ti mwaka wa serikali, kuma June mpaka kyaũ? June. Ti sawa? Nĩosa syana 1500. Na tyosa kuma kĩla ward. Na nĩiye ma ward administrators makwa, governors delivery unit, na ma chief no mũthũkũmae. You must work together. Nũndũ ala ma chief maũthũkũmaa, ala inyuĩ mũthũkũmaa no andũ aa. Nĩenda tũthũkũme ĩmwe, tũthi kũya ground, twose syana ila twĩsĩ kana kaa kwoo ona kũi kĩndũ. Tiw'o? Tũkosa syana 1500, mũsyĩ woo ũte kĩndũ, na ndisomethya mũsyĩ ũsu wookĩla kana ndũnokĩla. Na ndiathimĩka vo, o nenyu mũkathimĩka vo ma Kathiani na ala angĩ ma Masakũ, nũndũ nĩnyo manengie kĩvĩla kĩu. Wavinya ũtũu ayendee ũkũlya ĩlembeta ya Ũkamba kũemeea vala ve ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aivithũa kana ngalĩko ya ũlei mũsyaĩĩsye Kalonzo kũkĩlya kĩlevelo kya ũpinzani ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Inyw'ĩ mwĩ ma Wiper kana mwĩ ma Wiper? Mwĩ ma Wiper kana mwĩ ma Wiper? Mwĩ kana mwĩ ma Wiper? Kyo mũno nĩ ũndũ mekie Uhuru Park. Kalonzo yũkĩte. Nĩtakwatĩanĩa. Na eka ngũtavye, nĩtaneenie namo onthe, na ithyĩ matũtavisye nesa. Kalonzo nĩwe masyaĩtye ete kĩvĩla kya president 2027. Nĩngĩti, ndithe ndimũkenga nĩ kanisani. Nyie we nĩmũmbelewa. Nĩtaneenie, na taĩ vandũ taĩ andũ maemeana. Na kĩu kyeeka ata? Kamũsyĩ ketawa kakeka ata? Nĩmũkũũngama na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Amemba atatũ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani, evo MCA Vincent Mutie wa Upper Kaewa, MCA Dominic Mulwa wa Kathiani ya Katĩ na Benjamin Chule wa Lower Kaewa nĩmaweta kana vena vata wa kũendeea ũkwata mbau ngavana wa Masakũ kwĩanĩsya mawatho make kwĩthĩwa kũvikĩa vau mĩlati kauta ya maendeeo yonekete isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kĩla makũlya ene nthĩ nĩ kwĩsũvĩa kũlulutĩkw'a nĩ ateti na kwasya mwolooto wa maũndũ ala maendee kwĩkwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Na kya vata nĩ ene nthĩ kũthima ateti o ũndũ ũsakũani mũnene ũendee na kũthengeea. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mbaya mavikĩte kanisanĩ wa AIC wa Thinũla kĩlungu kya Kathiani, matongoew'e nĩ MCA wa Kaewa ya Ĩũlũ, Vincent Mutie, nĩwaweta kana vai vata mwene nthĩ aendee na ũvĩngĩĩswa kĩlĩko ũkony'a maũndũ ma ũteti wa kaunti ya Masakũ. Kwĩthĩwa kũvika vau mwene nthĩ onete ũthũkũmi wa silikalĩ ĩla yĩ vo ya kaunti ĩno ya Masakũ. Na nũndũ nĩtwonete wĩa wa ma, oyu wĩa ndĩĩka ũndũ ũngĩ wake, na already wĩa nĩwĩkĩte ata? Nĩneew'a wenda lami wa kuma Lii. O nakwa ngatetheka laminĩ ũsu nũndũ andũ makwa ma kũvika vandũ vetawa Katunda na Kyũi makakwata lami ũsu. Na amwĩa nũkamwĩkĩĩa lami, nyie nĩ ngũsĩ nũnambĩkĩie kuma Kathalani kũthi Saikoni. Nĩ vau nĩ sawa na ti sawa? Nĩtwĩtha na andũ aingĩ mena mayũkaĩtye. Nĩ sawa sawa? Nĩmeũka. Na twĩenda mo. Kana waĩle? Mambe ũtũtw'ĩka. Mwenda vandũ vati va kanisanĩ metei. Nengĩ na mena syũĩ. Nĩmweka ivĩte. Lakini kana kesi kana no ona mesanĩ. Ĩĩ, ũla waendany'a na wa MCA wa Kathiani ya Katĩ, Dominic Mulwa, aimakũlya ene nthĩ kũendeea na ũkwata mbau ngavana wa kaunti ya Masakũ kwĩanĩsya mawatho make ala wanengie mwene nthĩ. Ti mũkombe kw'oko, ti mũvoye vala ve Ngai, nĩ kana aendee na kũthũkũma nesa. Na ĩndĩ, nũndũ nĩsĩ vaa Kathiani sub-county, ngavana Wavinya e ngoonĩ sitũ. Tũmaandĩkĩi nza, tũneene na atũi maitũ ala me Kangundo, me Matũngũlũ, me Masakũ, tũmeethĩe twĩsĩ ngavana witũ, mpaka 2032, no ngavana witũ. Na ĩndĩ, ta andũ ma vaa kĩsio kĩĩ, ngavana Wavinya tũmũtũngĩa mũvea nũndũ nĩwatwaisye kanisanĩ kana nũvanĩe lelũ wa kuma Mĩtĩ Mũonza kũi Ngolenĩ wĩkĩwe lami. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩla ũkatethya kĩsio kĩĩ, na kĩsio kĩĩ kya vaa Kĩmani, kuma Ngolenĩ mpaka Mĩtĩ Mũonza, kĩĩtha kyavĩndũka nũndũ aa nĩ aĩmi ma kaawa, nĩ aĩmi ma makadamia, na aĩmi ma mboka. Kwoou maloli makokaa kũu makakua mboka makatwaa mpaka masoko ma kũya nza. O ĩngĩ maendeea na kwongela kana mawatho ala ngavana wanenganie ve ĩvinda ya kũmeanĩsya kwĩthĩwa yu ethĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩlungu ya myaka ĩtatũ. Na ithyĩ nĩ tũkũkua mpaka 2028. Mpaka tũkũe, tũkũe 2028. Nĩ kenda ethĩwa nũkũsũvĩe. Ĩndĩ ti kweli. Ĩko ndĩrenda mbee nũtwonie kalili nzĩa. Nĩmũũleta yake. Na ĩndĩ twamina ũvika vau 2028. O nenyu amwaitũ ala mwĩva, tyo mwana na tyo mũsũvĩie mĩsyĩ. Syĩndũ ila waathiwe nĩ syania myaka ĩtatũ. Na tyo ũmĩĩsye waananga mũsyĩ. Kwoou twĩthaa tũvĩtĩte mama ngavana. Syĩndũ ila ũkũtiete tũkeanĩsya, kwani kote vandũ wendete? Ũioka, Ngai atwia thayũ. MCA Dominic nĩwamwenda ngavana kaunti ya Masakũ kũendeea na ũkwatĩlĩla ũthũkũmi wake ate kũsisya ũtee na kũkwata ene nthĩ mbau, na mũno mũno maũndũnĩ ma nĩma na maũndũ angĩ ma vata katĩ wa ene nthĩ. Nĩ o ũndũ ũendee na ũkwatĩlya katika department ya agriculture, ũkaendeea na kũseũvĩsya masoko ma mĩsanzĩ, masoko ma mboka, ma sukuma na ma kaawa, kwatĩlĩla nĩ kana aĩmi aa nĩ aĩmi, aĩmi aa maikathimĩwe nĩ ndoo ila syũkaa kũthooa makadamia, syũkaa kũthooa mĩsanzĩ na makaawa. Kwatĩlĩla nĩ kana mamanye kũkwata mbesa. Wakati nĩkwĩthĩa ta MCA nĩ Kathiani, wendaa kũkwata kw'oko mbunge ĩĩ na kũũ kũmĩsua, ũisyoka, ũisyoka 2027, o na ithyĩ ithyĩ tũyasyoka twethĩwa. Kuma Kathiani, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwĩsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make, Boni Mũtisya. Tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, twose maũsũngĩo. Ĩkũlyo yĩkũlĩtye, nũkwona ngalĩko ya ũlei te kũsakũa Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa 2027? Twĩsisya ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, Kalonzo akasakũwa nũndũ nde na makoani kotinĩ, eĩtwa Martin kuma ngalĩkonĩ sya Ũtangwa. Mũtongoi TV, Kalonzo nĩwe ũkenũkya Ruto 2027, eĩtwa Mũtinda kuma Mathatanĩ. Ũngĩ easya kana etawa Jose kuma ngalĩkonĩ sya Masakũ, easya Kalonzo tosha. Na wa mũthya nĩ Vincent Mutie e Kĩvingonĩ, Mbembanĩ, easya Ruto no one term. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũonĩ nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 13 mwei wa 10 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 15 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya ũtetea mavata ma alimũ Kenya ũvonge wa Masakũ nĩyaelesya kana nĩminĩte kũvikya mavata ma alimũ ma JSS mbee wa mbunge nene na kwĩ mũvĩa wa kĩsomo silikalĩ nene, na yu meteelete mosũngĩo kũkonĩa monyungunyĩsyo moo ala methĩĩtwe maimekũmbĩla. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno kauntinĩ ya Masakũ, Mũsembi Katuku, nĩ kana amwe ma monyungunyĩsyo ala alimũ ma JSS methĩĩtwe mayũkĩlya nĩ kwenda sukulu sya JSS siũngamĩe kana syĩyũngamĩe na kũvetwa kuma masukulunĩ ma mũsingi, vamwe na mathĩna angĩ ala maendee na kwĩkalĩĩla alimũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũsembi Katuku elesya kana ĩtina wa maandamano na kwĩtha manamanthĩte kũvikĩa mũvĩa wa kĩsomo, yu kĩĩo kyoo nĩkyeosiwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ ũsu wa kĩsomo na kũvika mbee wa mbunge, vala yu meteele maũsũngĩo ma kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe maithyũlũlũka alimũ ala meũvundĩsya amanyĩw'a ungu wa walani wa JSS. We have pushed that up to parliament. Actually, we have made our petition in parliament on this matter so that we have that autonomy given to the junior schools. And I'm told, and in fact, when we went for the World Teachers Day, the PS said that they have listened to our cries and they are going to look into the matter. So far, I think things are not bad. Very soon, we are going to achieve this autonomy. Ĩvindanĩ yu, namo alimũ aa nĩmaelesya kana ũmwe wa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla nĩ kwĩtha alimũ amwe mathi internship matethĩĩtwe mayĩkĩĩwa myaka ĩla mekalaa ungu wa internship ta myaka ya ũtũĩka kana experience, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ndũmatũnga na ĩtina mesa ũkwata wĩa myaka yĩsongete. For example, we have one challenge. Mwalimu alianza kusomesha 2012 na experience yake hakuna mahali inahesabika mpaka wakati ataajiriwa na serikali TSC. Hii ina maana kwamba ile kazi yote ambayo amekuwa akifanya ya ualimu hakuna mahali inatokea in his professional growth. And we need a body that is concerned with that thing. Surely all TSC to acknowledge mwalimu akiajiriwa, hata kama ni private sector, kukuwe kuna filing of reports so that profile ya yule mwalimu inajengeka. Tusije tukajipata mahali ambapo mwalimu kwa sababu amekuja kwa serikali ati ndio anaanza kazi. Even an exchange program within the private sectors will be good if accounted for within the job growth. Now, we cannot have 10 or more career progression guidelines, steps, professional steps. That is exploitative. Mwalimu ameanza kazi akiwa 35 years, kila professional group akae 3 years. Hiyo inamaanisha kwamba hata akuwe mwalimu bora aje, hatawahi fika kilele cha kazi ile ya walimu. Ĩngĩ nĩmakũlya mawalany'o ma mathaũ ma syana ila syĩ ungu wa junior secondary syĩthĩwe syĩ mbathany'e na ila sya sukulu sya mĩsingi na mawalany'o onthe o namo kũvathanw'a. Zobe na Msuwele ni mamoja ama ni wamoja, ni kitu kimoja. Sisi wote ni walimu tunajua, au sio? Lakini ikiwezekana sisi kama wana JSS tupewe fursa tujisimamie, na nafikiri kwamba mambo yataenda vizuri, ili ikifika games ziwe zimejipanga vizuri. Siku ya michezo JSS wanafanya yao, wengine pale wanafanya yao, alafu unapata kila watu wana fursa nzuri ya kujiendeleza, alafu wanafunzi wetu pia watajua kwamba kuna shule ambayo inaitwa junior school, tofauti na primary, tofauti na senior school, na mambo yatakuwa vizuri bila mkwaruzano. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, mũtetei wa aki sya mwene nthĩ Isaac Mutinda nĩwakany'a makivũ kaundinĩ ya Kitui kũsila makoani makonetye syana ta kũvukw'a kũũya ndũanĩ. Mutinda nĩwaelesya kana makivũ amwe nĩmatataa kũvitha na kũmantha mũuo mĩsyĩnĩ ĩla maũndũ aa meekĩka na kũvitha esilĩlw'a vandũ va kũkũna livoti kwĩ maovisa ma volisi. Easya kĩĩ nĩkĩvataa syana ii aki na kũtuma ala matwaĩĩsya syĩko ta isu methĩwa na ũthasyo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũtetei wa aki sya mwene nthĩ vaa Kitui, Isaac Mutinda, nĩwakany'a machivu kauntinĩ ya Kitui kweka kũlika kesinĩ ikonetye syana na mũno maũndũnĩ ma kũvukw'a na kũnengane kesi isu kwĩ maovisa ma volisi. Mutinda nĩwaweta kana amwe ma machivu vaa Kitui methĩĩtwe maitata kũtatũa kesi isu isionĩ sya ndũanĩ. Twĩ na livoti kadhaa. Chivu akĩkala nthĩ akĩkwatĩanĩsya criminal matter. Chivu akĩkala nthĩ akyananga maisha ma kana monthe toto, na akĩyĩle nĩ kana asũvĩe kana kano. Kwoou ĩla kwakĩtĩka kĩndũ ta kana kavikw'a ũvukw'a nĩ mũndũ, chivu ũla wĩ vakuvĩ aĩle ũtetheesya kana kũvika volisi na mĩtũkĩ na mũsyai ũla wĩ vakuvĩ. Aĩle kũĩkĩĩthya kana kaku kavika volisi na nĩkaĩ sivitalĩ kathimwe. Na aĩle kũĩkĩĩthya mũndũ ũsu nĩwakwatwa na atwawa kotinĩ. Mutinda enda makundi ma kũtetea aki sya mwana kũendeea na kũtetea masilai na ũsũvĩĩku wa mwana isionĩ sya ndũanĩ. Mutinda nĩwenda silikalĩ kũmosea matambya machivu ala meũkony'a na syĩko sya kwenda kũtatũa kesi sya kũvukw'a vate mwĩao, ĩiweta kana matambya ma makivu nĩmomĩĩtye ala makwatĩte ũkũno ũsu. Nĩkũlya silikalĩ yaĩle ũsisya syĩndũ imwe, chivu kwĩtĩkĩla kwĩkala nthĩ, kana koomĩĩtw'e kana kana kavukĩtw'e, na akĩa kĩla ũkũya, na akyasya nĩwakwatĩanĩsya, ndaĩle kwĩthĩwa ovisinĩ. Nĩkwĩthĩa nĩkĩ? Andũ aa maandĩka nĩ silikalĩ mathũkũme wĩa wa kũtethya raia, lakini akeka ndeũthũkũma, ethĩa akĩĩvĩwa kyaũ? Ethĩa ndeũthũkũma wĩa wa raia, eĩvĩwa kĩ? Kĩu nĩ kĩndũ kĩtamba kwĩtĩkĩla kabisa. Tũyĩtĩkĩla, na vai mũndũ aĩle ũkĩtĩkĩla, ta kana kũvukw'a. Etw'ĩka chief, akĩkala nthĩ, ekwatĩanĩsya mũndũ ũvukisye kana na mũsyai, meya kĩla moya, na kana kaketiwa thĩnanĩ. Nũndũ ũndũ wa mbee eka kũea mwana, ekeleta maintenance. Mũndũ ũũ no acommit a criminal matter, na no vakatwawa kotinĩ asitakiwe na mĩao. Ĩngĩ Mutinda nĩwaweta makivu ala makwĩkony'a na ĩseso ya kwenda kũtatũa kesi ta ĩĩ nĩ kũmũnenge ũthei mũtwaĩĩsya wa kĩko kya ũvukany'a kũendeea na kĩu, ayenda makundi ma kũtetea aki sya syana kũkĩlya wasya woo na kũkitĩa ũsũvĩĩku wa mwana. Kwa mashirika ala matetea syana, ta Grooves Kenya, Children's Department, na mashirika ala angĩ twĩ mwamba. Ndona kwasya twĩthĩe twĩ mwamba kũkita kaũ wa syana. Na twĩ mwamba nĩtũũsinda. Number one, tũkĩe kĩndũ kĩtawa corruption. Corruption, ũndũ wĩtawa ufisadi, syĩthĩaa mbesa, kyu nĩ kyumo. Na waĩle kũsũvĩa ndũkamile kyumo na mũnuka waku, kanyw'a waku ndũkamile kyumo. Nũkamila kyumo kĩkakũthuru. Na kyumo ti kĩseo. One, tũjoin vamwe. Mashirika asu monthe maĩle kwĩthwa mena mwamba ũmwe. Na maybe kĩla nĩvatonyeka, methĩa either nĩwe after myei ĩlĩ kana ĩtatũ, vena coordination nzeo, vena makomana ovisinĩ wa syana, ĩla ĩtwa Area Advisory Council, ũkĩthĩa nĩmethĩwa nthĩnĩ wa nĩ kwondũ wa ũsũvĩa syana. Nĩkwĩthĩa syana, thĩna wa syana wenda collective responsibility ya kĩla mũndũ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwavikya kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũteti wa ũlei mwavulĩnĩ wa United Opposition no ũendee kwĩtũngĩanĩa vamwe na kwonany'a ũũmwe, ateo ĩveva ya itulumo no yĩendee kũnyungĩĩa ngwatanĩo ĩĩ, na ĩla atongoi mayo methĩĩtwe mailũlũmĩlĩĩlya President William Ruto ndakomaa aisũanĩa ũndũ wa kũvunzũanga ũũmwe woo. Wakatano ũvĩtie ũlei ũkomanĩie kyathĩnĩ kya NDC ya Wiper Patriotic Front na ũmũtangasa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka tawe mũkitĩi woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027, na vala ateti aa onthe manavikĩie na kwonany'a ũũmwe mũnene. Ateo e ĩkomanĩonĩ kĩvathũkany'o o mũthenya ũsu, President William Ruto anaĩ savalĩnĩ yĩ mwanya kũmwĩvaasya mũtongoi wa KANU Gideon Moi kũlika silikalĩnĩ ya broad-based. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Kuna wengine wameanza uvumi juzi, eti upinzani imeanza kusambaratika. Si leo mmetuona tuko wote hapa Uhuru Park? Wale mnangoja kama fisi ati mkono wetu uanguke, mjue ya kwamba mtangoja sana. Ũteti ũlainĩ nthĩnĩ wa United Opposition wĩna maseso maingĩ ma kwĩvithĩlana na mwĩkĩanĩsyo wĩvithanĩtye wa ndeto no ũendee oyu. Mĩkinangano ivĩlanĩ kĩvathũkany'o maũnyuvaninĩ manini ala mokĩte ta kya ũyumbe kũya Malava no yĩendee. O na kũtw'ĩka ateti onthe mũlengonĩ ũũ maendee kũlũmĩlĩĩlya ngwatanĩo yoo, yĩna kĩeleelo kĩnene kya kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. People who say that there would never be one term, let them just wait 2027 and see what will happen. It will be one term. Harambee! Harambee! The resolution is. Vau ĩtinanĩ, Fred Matiang'i, nũla wĩ nthĩnĩ wa kyama kya Jubilee, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, manaĩ na ĩvinda yũmũ kũeleanwa kana ona kũkomanĩa kyathĩnĩ kĩmwe kwa vamwe na kwonekana kũlũmany'a mo ene wandanĩ. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. No leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. There is never going to be a time we will not have differences of opinion, because look at the diversity of our country. And that diversity, even political diversity, is itself actually a huge plus for us. That's why we are Kenya. That's why we are in this wonderful country. We are blessed to be here. You know, we have this country where a multiplicity of political perspectives exist. Na ĩtina wa mĩthenya kauta, aa elĩ mesie ũkomanĩa nthĩnĩ wa ĩkomano ya makili ma aatĩĩi ma kyama kya Wiper kyathĩnĩ kya NDC kĩla kĩtwaiwe vaa mũsyĩ Nairobi Wakatano ũvĩtie, na onthe kũlũmĩlĩĩlya me ũleinĩ nginya mũthya. Building an opposition or a coalition is a journey of alignment and coming together. We will be together in spite of our differences, not because we don't have differences. We will work on this together. It's a long journey that we are determined to walk together. The goal we have is greater than the sum total of each one of us here. Farasi ni mbili. Farasi ni ngapi? Farasi ni ngapi? Mtu naitwa Kasongo na hii muungano ya one term. Hii ingine yote ni punda. Si ndio? Mimi nataka nitayarishe viongozi. Wewe kama hutakuwa kwa hii muungano hii ya one term, utapotea huko. Farasi ni wangapi? Farasi ni wangapi? Na urais hawezi tafutwa ukiwa nyumbani. Urais unatafutwa tukitembea kwa wananchi. Ĩkũlyo thĩna na yĩthĩĩtwe kũkonya mwanya wa Jubilee ũleinĩ na wĩthĩanu woo ũtetinĩ ũũ wa ũlei, ĩtina wa mũtongoi woo Uhuru Kenyatta kwĩthĩwa onekanĩte ũtheinĩ mavinda maingĩ aithekany'a na President William Ruto. Aingĩ ma ateti nthĩnĩ wa United Opposition meonekana kwĩthĩwa savalĩ ĩĩ matw'ĩte sila kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe wĩ na maso ma kũkomboa nthĩ kuma mĩnyololonĩ ya silikalĩ ya oyu. Should the United Opposition pick my twin brother as the flag bearer, I pledge to stand with him to the end. And should the United Opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. Muungano wetu, ukimchagua Kalonzo kuwa mgombezi wa urais na flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono. Huyu Kalonzo huyu, atarau huyu. Huyu. This Kalonzo Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa, ndio ushindi itakuwa. Kama itakuwa ni huyu ndugu yangu, ile campaign nilifanyia Ruto ni kidogo. Ile nitafanya campaign mara 10. Harambee! Matiang'i na ateti ma Jubilee me kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Meru wikendi ĩĩ, vala malũmĩlĩilye me ũleinĩ ateo meenda ta kyama manengwe ndaĩa yĩanene na syama ila ingĩ mesanĩ ya mĩsolo ya ũteti wa mwaka wa 2027 ũtetinĩ wa ũlei oyu wĩ nguma wa one term. Hawa watu mimi nawajua kuliko watu wengine mimi mnajua. You don't know these people. I know these people very well. How can I work with them? Ni mtu mwingine nimeona ameandika jana, eti niende kufanya kazi juu na nani. Huyo hata sitaki kutaja jina yake. Kufanya kazi, mimi siwezi kufanya kazi na hao watu. I know them very well and I know the stuff they are made of. Ni watu ambao you can't work with them. Their attitude towards public service and public resources is one you can't tolerate. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, viasala wa kũtata kwaka silikalĩ ndũmu ya broad-based mbee wa kĩkũngũ kya ũteti wa mwaka wa 2027 no yĩendee ĩtongoew'e nĩ President William Ruto mwene. Myai kauta ĩtina wa kũmũete mesanĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga, yu President Ruto nũsembie Kabarak na kũmwosa mũtongoi wa kyama kya KANU Gideon Moi, na ona mĩvango ya kwĩkĩa saii wĩw'ano wa kĩũthũkũmi wa KANU na UDA nzĩanĩ. Gideon Moi anasyaĩĩw'e mũno nĩ ateti ma ũlei kwĩkĩa vinya ũteti woo ĩlembetanĩ ya Rift Valley, ambĩĩsye na ũtetinĩ mũnini wa kĩvĩla kya ũseneta wa Baringo, ila syonthe oyu iteĩthĩwa itonyekana ĩngĩ. Mimi nimeomba ya kwamba I need more hands, we need broader goodwill, na ndio sababu tulitengeneza broad-based government ili tuhakikishe ya kwamba yale ambayo ni ya muhimu kwa Wakenya wote tuweze kusukuma iende mbele. This is not about individuals. This is not about personalities. This is not about parochialism or corners or regions. This is about Kenya. Hashtag the last man standing. Umeona hiyo? Kuna picha inaonyeshwa. Tukiwa State House, I think, Fred, you remember, we are in State House, Mombasa, before the election in 2022. And there's that clip, we're all standing there with our brother Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Weta, Mudavadi, Gideon Moi, we're all standing there. We're all going to stand. He's not going to be the last man. How many of you are ready to stand with the last man standing? So nyinyi watu ya Kasongo, mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, mnaenda mtafuta mtu mwingine. Si mumepata kijana ya Moi? Muendelee na hiyo. Muachane na huyu, huyu ni wetu. Huyu ni wa Wakenya. Kalonzo atakaa pande ya Kenya, si ndio? Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũkwĩa mwendonĩ wa saa kana ndatĩka mbũthũ syũkĩte wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kũthingĩlĩĩla maũvoo ma livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ tũminũkĩlĩlya, twĩosoma ũsũngĩo elĩ ma ĩkũlyo ya ũmũnthĩ ĩla nĩkũlĩtye kana nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩte kũsakũa Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũanĩnĩ wa 2027. Ve mũndũ kwasya aiee wa kumya Ruto State House, hakuna, hakuna. Ruto mpaka 2032 without excuse, eĩtwa Patrick kuma ngalĩkonĩ sya Mbiũri. Na ĩndĩ wa mũthya, mũtongoi Kalonzo nowe mũtongoi wa 2027 etye kura, eĩtwa Mũtũnga Mũsaũ ekũya ngalĩkonĩ sya Kĩkũyũ. Na ĩndĩ saa 3 syatilĩka ndatĩka 43, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ waĩtwa nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkũtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa.